cash on delivery. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, the Business Center sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, 10 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga Bareta Ngunyan para sa aga, digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN, DCGB. Sa mga baratang unyan para sa aga. Enot ang barata haloy dyan sa luwas. Nasa linya si Ans Galero. Ans Kamen. Maugma si Alcalde Noel Rosal na duwang aldaw nang dahil na irerehistrong kaso ng COVID-19 sa syudad kan Legazpi. Inian sa iyang ipinahayag kunya na pagkahapon matapos na makuaninda ang report gikan sa Department of Health o DOH CHD Bicol na wara manay na irehistrong kaso ng COVID-19 sa Albay, lalo naman sa syudad kan Legazpi. Kung magigirumduman, ang huring aldaw na nakarehistro nin bagong kaso ng COVID-19 ang sa tuyang syudad, iyon kan nakalihis pa na Pebrero 11, 2021. Katakod kanina nga po man giraray ang alkalde sa publiko, lalo na sa mga Legazpeño na magsunod man giraray sa magkakanigong health protocols, tangaran na mamantinir ang siling na sitwasyon kung sa indain na iristong kaso ng COVID-19 sa satuyang syudad. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DCGB. Piglalauman na maitaas pa ng 50% ang presyo kan mga burak sa aga. Aldaw ni mga puso. Base man ini sa kalkulo kan mga nagtetenda nin burak dalan man sa piglalauman na paglangkaw ka na demand o pagangaipo kani man tangkulang pa ang supply. Sinabi pa na diit sana nagtatanom ni mga burak kan mga nakaaging bulan dalan man sa maluyang income. Sa katunayan, naglangkaw naman ang presyo kan nagkaparang burak duwang aldaw bago ang aldaw ni mga puso. Ehemplo kani sa Dangwa Flower Market sa Manila, may naabot na sa 1,500 pesos ang presyo kan sarong bundle o duwang dosena nin rosas mantang sang 200 pesos man ang kada pedaso kani o minabot man sa 200 pesos ang presyo kan imported na Ecuadorian roses mantang nasa 300 pesos man ang kada bugkos nin dried flowers. Nagbaba ng 50% ang mga nagpapabakal o nagpapakasal kan 2020 base man sa datos kan Philippine Statistics Authority. Sigun kay PSA Administrator Carmelita Erecta na hali sa dating 482,480 kan 2010, nagbabayan nin maabot sa kabanga ang mga nagpapakasal. Sa nasabing survey, ang bulan ng Pebrero, ang mas pipipili na panahon kan mga magkarelasyon kan sa indang pagpapakasal mantang ang bulan ng Agosto, ang diito na nagpapakasal. 40% man kan mga nagpapakasal, iyan mas pipipili ang civil na kasal kaysa gibuno sa simbahan.
Naglulos man sa datos na mas dakol na babae ang gustong magpakasal sa edad na 25 anyos, mantang ang lalaki naman gustong ikasal sa edad na 28 anyos. Mas dakol man lalaki ang nasa edad na 50 pa itaas ang bago pa siya nang magpakasal kumpara sa mga babae. Nagtagama nin 29.6 bilyones pesos na budget ang Department of Agriculture para puunan ang pagpapadakol nin mga urig para magkaigwan nin sufficienteng supply ang Metro Manila kamabutan kini ng mapuunana kan mga hog raisers asin mga kooperatiba sa Batangas ang repopulation o pagpapadakol nin urig sigun kay Undersecretary William Medrano. Ang fundo para tabangan ang mga commercial hog raisers asin backyard hog industry na sagurare makabangon dara kan epekto kan African swine fever. Pinautang man ang mga hog raisers ning kapital kung saan babayadan nini sa laog nin 5 taon na daing interes. Para sa DA, igwang pundong iluluwas ang Land Bank of the Philippines asin Development Bank of the Philippines para matabangan ang mga parataman nin urig. Inagad man kan Philippine Crop Insurance Corporation sa mga paraurig na restaurant sendang mga tama na urig asin manok para makakuha ng 10,000 pesos na insurance pay in kaso tamaan in anuman na helang ang mga hayop. Pinaimutikan kan Department of Agriculture na nakakamati ang nasyon in food security crisis sigun kay Agriculture Secretary William Dar na sufisyente ang supply nin pagkakan sa nasyon apisar kang paglangkaw kang presyo kan mga barakalon igwaman nin mapagkukuanan nin supply nin manok asin siwo sa mga darakulang grupo mantang pupo na naman ang calibrated importation na iyong kakulangan sa supply nin urig. Sigon sa datos kan Philippine Statistics Authority, nabawasan in 24.1% ang inventaryo kan mga urig kan Enero kumpara kan nakaaging taon. Nasa 30 sagkod 40% man nailing kan United Broiler Raisers Association na bawas sa inventaryo nin manok kaya nagmamahal man ang presyo kan kada siwo. Ali sa 14 pesos kan Setyembre, nasa 52 pesos na ngunyan ang presyo kini. Nag-abiso ang Bangko Sentral kan Pilipinas na posible pang magpadagos ang paglangkaw kan presyo nin mga pangenot na barakalon sa mga masunod na bulan. Sigun kay BSP Governor Benjamin Diokno, nadalan ini kan kakulangan sa supply nin pagkakan asin paglangkaw sa presyo kan petrolyo sa pangkinaban ng merkado. Enot ng puminakol ang inflation o ang kaskas kan pag-itaas kan presyo kan mga barakalon sa 4.2% kan Enero. Pinakalangkaw kay ining level sa laog nin 2 taon. Base man sa Philippine Statistics Authority, sa katahawan kan Pebrero paninda makukuha ang datos sa posibleng epekto kan 60 dias na price cap sa urig asin manok sa National Capital Region. Iba pang detalles kang Bareta pagkatapos na kani. Pero di mamahalin, buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf, batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf, malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf, tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay
versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay resistensya nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay resistensya nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Rennie vitamin D and zinc. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Iba pang detalles kan Bareta. Diyan kita sa luwas, nasa linya si Luens Barcena. Luens, kamen. Dahil man giraray, nagpapartisipar ang ibang mga motorista sa pag-implementar kan road clearing operation digdi sa syudad kan Legazpi. Ini pagkatapos naman uparana naman kan PCGB News na pinagkakalibong kampayo ni Legazpi City Chief Andy Marbella kan Task Force Kalinigan na kung saan minapararada manggiraray sa bakong designadong parking lane ang mga manlain-lain na bihikulo, partikular mga motorsiklo asin mga four-wheeled vehicles, mga manlain-lain na klase ng auto sa mga naunampitan ng lugar. Not na nano paraan digdi sa may Mercury Truck, sa may Ayala Malls, na bako designadong parkingan asin sa mga iba pang lugar. Dahil lang kayo ni, napatanid manggiraray ni Marbella dahil sa namatsambahan. Na kung matsambahan, dahil na talagang patarawadan, dahil na talagang padurulagan, talagang titikita na ini, asin na papanimbagon kin magkakanigong pinalidad, danganin na makanorood ang mga siging pararada sa bako designadong lugar. Dagdag na Bareta, ako po, si Luens Burse Barcena. Suminakat na sa 44 ang bilang kan mga kaso nin mas nakakaulakit na klase nin COVID-19 o mas bidbid bilang UK variant sa nasyon. Sigun sa Department of Health, kaibanan ang 19 na nakadagdag na kaso sa ika-6 na batch kan 718 sample na ipinaararom sa sequencing kan University of the Philippines Philippine Genome Center kan Pebrero 8. Alis sa mga sample sa mga iba-ibang reyon kan nasyon, pero sa BR o kaya BARRM, base sa datos kan DOH, tulo sa mga nakadagdag na kaso kan UK COVID-19 variant, ang 10 anyos na aking lalaki, 54 anyos na babae, asin 33 anyos na lalaki na gabos hali sa Region 10.
Dewa sa mga kaso ang napag-araman na hali sa Calabarzon kung saan saro iyo ang 20 anyos na babae na daing known exposure asin ang saro 67 anyos na babaeng na-expose sa sarong positibo kan Enero 21. Walo man ang balik nasyon na overseas Pilipino na kumpesto nin 4 na lalaki asin 4 na babae may edad na 28 sa good 53 anyos. Mantang padagos man nga pigaaram kan health authorities kung natatadang anom na karagdagan na kaso iyo ang local case o kaya balik nasyon na mga Pilipino. Pigadala na kan gobyerno ang indemnification agreement sa Pfizer BioNTech. Ini ang kasunduan na magtataon ng kasigurahan na mababayadan ang mga Pilipinong nakakamati nin matinding side effect matapos matudukan nin bakuna. Sigun kay National Task Force Against COVID-19 Deputy Implementer Vince Dison, pigdalauman na may isa sa final ang nasabing indemnification agreement sa mga masunod na aldaw. Sinabi ni Dison na pigkakarkulong sarong simana sa nang maatraso ang pag-abot kan mga bakuna kan Pfizer BioNTech. Sinabi niyang gagamiton ninda ang nasabing panahon para makumpleto naman ang mga kinakaipon na dokumento para sa delivery kan 117,000 na doses nin bakuna kan Pfizer alis sa COVAX facility. Enot ang sinabi ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez na naipadara na kuta na sa Pilipinas ang primerong bulto nin bakuna kan Pfizer BioNTech kung may indemnification law na kuta na ang Pilipinas. Ipinahayag kan Metro Manila Mayors na plano nindang mag-apelar sa gobyerno mananaw sa direktiba kay ni na siguraray tugutan ang pagbukas ng mga sinihan sa mga general community quarantine area arog kan Metro Manila. Sinabi ni Metro Manila Council Chair asin Parañaque City Mayor Edwin Olivares na may reservation o pag-alangan ang pagkontra kan mga Metro Manila Mayor. Palawanag ni Olivares na daing nagkaigwan ni maray na konsultasyon sa sendang lado may kinaraman sa direktibang ining. Palawanag niya na sa endang kakatakot ang siguraray pagbukas ng sinihan dalante ini sarong enclosed area na dakol ang tsansa na paggikanan kan paglakop nin virus. Mantang ang desisyon kan IATF na ilangkaw sa 50% ang venue capacity ang pagkondukta ni religious gathering. Yung pinaboran man kan mga ni basta maigpit na ipapautob ang eksistidong health protocol kontra sa COVID-19. Pigko-konsiderar kan Octa Research Team na peligroso ang pagturo sa 50% na seating capacity sa mga religious gathering asin pagbukas kanakaparang negosyo asin industriya epektibo sa Lunes. Sigun kay Dr. Guido David kan Octa Research nasasabutan ninda ang pangangiipo kan pagbukas ni mga negosyo asin industriya pero dapat kuta na ginibo ini nin paluway-luway. Sinabi niyang nasa katahawan pakitakan pandemya asin daipang bakuna nasyon kontra sa COVID-19. Sinabi ni David na posibleng isipon kan mga tao na normal na ang gabos dahil dakol na ang nagrolowa sa harong. Kasabay kay ni, inaga ni David sa gobyerno na pag-adala nin marahay ang mga regulasyon mananangon sa pagturos nin mga restriksyon. Mas dakol na mga senador ang nagpahayag ng kagustuhan na magpabakuna na kontra sa COVID-19 para maenganyar ang publiko na magkasumaro sa immunization program kan gobyerno kontra sa COVID-19. An iba kani iusinda Senador Kiko Pangilinan, Sherwin Gatchalian, asin Joel Villanueva nandang magpatudok sa publiko. Pabor man kini si Senador Bato de la Rosa. Enot kini maski si Senador Manny Pacquiao nagpahayag man ng kahandaan na magpabakuna sharing man si Senate President Tito Soto tanganing ipailing sa publiko na ang bakuna efektibo asin ligtas. Hinaga ni Presidente Rodrigo Duterte sa lambang saro na aroal daw maging bayani sa kanya-kanyang paagi o sistema. Parte ini kan mensay kang Presidente sa selebrasyon kan National Heroes Day. Sinabi kang Presidente
na pigtatawanin onra bako sunaan mga heroine na nakipaglaban para sa katalingkasan ka nasyon. Pigtatawan man ng pagmidbid ang iba pang mga nagbuwis nin buhay as nakipaglaban sa mga iba-ibang klaseng kalaban. Ang presenteng hagyat na kinakaatubang ka nasyon dalan sa krisis sa public health nagtaoman dalan para magkikwakitan in modern heroes. Sinabi kay Presidente na ang mga Filipino frontliners na nakikipaglaban sa pandemya kan COVID-19 baka sa nadigdi sa Pilipinas kundi maging sa ibang nasyon. Nagdalaw ang Presidente na malalampasan kan Pilipinas ang presenteng sitwasyon. Kasabi kini, inagad kan Presidente sa Gabos na araw daw magpailing ng kabayanihan sa sariling paagi para sa kakarahay kan futuro kan nasyon. Tinawan ni doon na Senate Minority Leader Franklin Rolon sa COMELEC na paiwason ang Satellite Voters Registration Program kini taganing mas takol ang mainganyar na magparehistro bilang botante sa masunod na eleksyon. Tinawan ni doon ni Rolon na may fundo ang COMELEC na pambakal nin dagdag na biometric scanners asin magkuan nin dagdag na consultants o job order employee para mapakaskas ang proseso sa pagpaparehistro nin mga botante. Suwestyon ni Drelon na pwedeng i-hire ang mga IT people na nawaran ng trabaho na may kakayahan na mag-operate ng biometric machine, sirarum kan supervision kan mga empleyado kan COMELEC. Rekomendasyon pa ni Drelon na magbugtak ng dagdag na registration site sa lambang barangay o kaya sa mga open court, simbahan, eskulahan o kaya maski sa clubhouse ng mga subdivision. Sigun kay Drelon, may supisyenteng pundo ang COMELEC ngunya na 2021 sinigwapang natada na pundo sa 2020 na pwedeng gamiton para makamtan ang target na bilang kan mga botante para sa 2022 election. Pinag-unambitan pa ni Drelon na base sa COMELEC data, nasa 3 milyones na botante pa ang kaipuan magparehistro mantang nasa 7 milyones man ang kaipuan mag-renew kan registration dalan tadai nakaboto sa nakaaging duwang eleksyon. Yan mga tugang detalles kay mga Bareta ngunyan para sa aga digdi sa Radio DCGB. Sa pangarakan mga pagariba, Ronald Baldo Salado Technical. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kang senong pag-antabay. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Maski sa iba ka magpuon, sa Red Horse man sana ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Diktiman sana ang pulik mo,